Ilitum Karbi Anglong arlo kedo Karbi lapen Inglong aso arat bang akaprek akhei Inglong aso akhei ason kachingthurdunji ninghang. Ahoklo itum Karbi atum ke, ba itum Karbi Anglong hemprek longlang. Naga atum hemprek longlo, bangkha, Sikkim Nepali atum hemprek longlo, ason thaksi Mizo atum hemprek longlo. Garo Khasi Chomang atum hemprek longlo. Ta hala bang hemprek longlo pusi bang chingthurpiklo. Lasi itum hala anam dei kachingthurdun tong dei kela. Seta kachingthurji ke itum ninghanglo. Ta non kopi apotsi kachingthurdunpedet pulote ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke itum All India pen itum Assam arlo ta special Autonomous Council itum labangso autonomy, labangso ajakong ke itum longtanglo 1951 pen. Seta kopi apotsi pini arni ta itum kachingthurdundet ma pulote Council kachari kecheng pen non an kachari kechokche pen apotsi pini ilitum Inglong aso lapen Karbi atum pini ke bang lahelo. Alamthe abang ke Council pen anuttin aphan ke contract ta pi-et thekthe. Lapen anuttin aphan ke sakuri ta pi-et thekthe. Seta sai katiki aning kehang atum aphan sai patiki nangji. La isi lo. Sai tikilo pulote, sai katiki along ajakong kopipilo. Government pen ma council pen kerap nangji pulote, dak sai katiki ajakong pulote dak tractor pidun nangpo. Sok chini to, dak pulote sok pidun nangpo. Lason athaksi sai katiki along kaprek kaprek katiki ason dopik. Council aber along dak agriculture department dolo. Agriculture department pensi sai katiki aning kehang atum an aphan ke patordun nangpo. Bang kaprek a-state along pen si langkan pute bang ke chohang jokplot bang ke. Government pensi thon nangkok, thon nangkok. Itum asarkar ta than boklo. America adet ke bang sakuri kedo atum aphan, officer atum aphan man kipi kali. Haladak ke sai katiki atum aphansi man kipi. Pini ladak ke sai katiki atum aphansi akangbai nai ke ho. Pini ilitum cooperative along asang kecho komat pulo keklem la. Ha Bihar, UP, lapen ke Punjab, Haryana, Maharashtra, haladak along katiki asok, asang, atam hoida itum pini chobomlo. Itum dak emethang la-an along kethe ta, sai chotiki pen itum kecho aphan chepator melang. Lake itum bahari kechokchelo. Isi pelang kapude. Kechokche ke lake council atum lo. Keklem atum aphan jakong pidunde pulo. Keklem aning kehang atum aphan alar sai pidunde pulo. Alam abang ke lahelo. Eson. Sonni abang ke lahelo. Anuttin abang ke sai tiki thekthe. Seta business keklem ke aning hang, dukan kachopi ke aning hang, loan en pen kaprek, thetan industry puno kaprek kaprek a-business tangka keparang avarsai kachini atum do, kethek atum do, ta latum aphan avarsai pipe. Konat pen avarsai pinei ke council pen di. Jasemet abang ke municipal board pen. Municipal board pen lapen ke hala town country planning lahai pensi lang nangpo. Tangte non itum thenglo Karbi Anglong arlo town non kolong kwan non town create-etlo. Kedotang a-town along itum Diphu pen lang dama. Long ko-an si itum Karbi lapen Inglong aso atum. Dak Garo atum, Naga Rengma atum, Kuki atum, Dimasa atum, Karbi atum kulat kachongpu theklonglo. Theklongle itum. Ani ke thangjang. Kopi pulo Karbi ke pulote, ahokpet abang ke a-town pen along ta Karbi lapen itum Inglong aso kaprek akhei atum ta bepar business keklem aning hang lapen the. Kethekthe kali. Kopi apot? Council pen avarsai pipe. Latum aphan hala jitu town committee municipal board pen tiki. Lahai adukan akulat am lahai Karbi atum aphan Inglong aso atum aphan pipe. Kopi apotlo itum? Aphan kedang pipe abang ke, itum security joma un-e. Alam ke lahelo mati. Itum apot. Ta hala Bihari Bongali atum ke lake pipe ke latum ke. Lakh isi punota, lakh ni punota, pinani security ta. Itum ke pidun un-e. Amatsi council atum itum aphan nangpipe. Ahokpet kekhei aphan longri aphan kachinghon pulote tangka poisa pathedetde pulo council atum. Ta alangtum labangso atangka poisa kapathe pensi, pini arni ta itum, inglong aso Karbi atum, business bepar keklem arai kapaphrang thekthe abang ke lahelo. Anuttin amat ke sakori longlo. Anuttin amat ke bepar bihak keklem thekthelo. Ta la sakori ta lason thaklo. Bepar bihak keklem thekthe atum sakori keklemji aning hang. Tangte pini kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen department thomkep do, department thomkep achiklo jontin avarsai, boreng avarsai keklang, boreng ahoi keklang. Kopi apot council pen bipedetlo? Kopi apotsi Karbi lapen inglong aso Rengma, Khasi, Garo, Chomang atum aphan, Dimasa atum aphan bipedetlo? A percentage hisap kro. Pipe atum. Jongsi council pen keklang aboreng an PF puson tang pute Karbi atum inglong aso atum chingphurje polo. Sai katiki anat lang un-edetlo, duk-olo. Bepar bihak keklem anat lang un-edetlo, duk-olo. Sakori ta council pen keklang asakori an, third grade, fourth grade asakori an ta pipedetlo, itum duk-olo. Konatlo kachingthur abang ke? Kachingthurji atovar masi theklongle non. Itum labangso council along kedo tong itum inglong aso atum theklongle. Lasi laso ateng council along National Political Party atum council along inipik itum inglong aso akhei Karbi atum chingthur un-elo. Chingthur masi un-e. Kedamtang Congress a-period pen hako vangthulo ASDC a-period ahut. Sakori kipi an asakori non retire lang avelo. 20% si dolo non. Mane ke ningkan pho, mane ke ningkan hini, mane ke ningkan isi. Laso side lo. Retire lang non. Retire po non. Voluntary retirement epo jhak lo. Another ningkan kep, ba non ningkan kelang ningkan kep, council jongsi la National Party atum ruling tong lang pulote. Department thomkep, ladak head office pen up to sub office a. Dimasa aphan theklong thai lo, Karbi aphan theklong thai lo, Kuki aphan theklong thai lo, Garo aphan theklong thai lo. Inglong aso pu atum aphan council pen kipi asakori ke theklong thai lo lapen office lo theklonglelo inglong aso atum aphan. Dak ke Bihari Bongali atum si tok sar ko. Avelo. Konatsi itum kachingthur lang, kivir angthek kali lang wala. Chini bang lang itum apun itum. Non. Sai katiki anat ram un-e thekthelo, bepar bihak keklem anat ram un-e thekthelo, sakori ta pipedetlo, contract ta pipedetlo. Bang ko-an la Karbi atum aphan, bang ko-an la Garo, a Khasi, a Rengma, a Kuki, a Dimasa aphan contract kepilo, council pen. 50 lakh, 1 crore, 2 crore, 10 crore, 15 crore, 20, 30 crore. Asakori do-an. Bang ha Guwahati pen company bhari bhari ke mas piya. Ajahak komat atum lo keklem ke, kache construction. CEM Tuliram Ronghang apiso a company khulidun. Laso company along kopilo keklem? Arlong ta methang amohon ta cheraidet. Sangti ta methang amohon cheraidet. Cement rod ta methang agency methang cheraidet. Business keklem atum sangti kechovar dunji adim ta ave. Arlong chovar dunji, kechopaklo dunji, kechovar adim ta ave. La bhari bhari a building construction along, bangso kache construction amen pen bang paklo. Kopilo ke ladak? Choklem lo thai masi avelo non. Lasi non kachonghu ta nangbatpiji, dokai ta nangbatpila. Lapen ke Karbi Anglong pen angtan kedam ta batpila. Bang abang ke ta batpila. Pathuni non. Lahelo. Aki jutsi. BJP atum keklem dun kopilo, mo pen neli aphrang long than. Longle kachi-ong nangpangcheng. Lake solar project alam non het neli aphrang long than lo bai ni po. Solar project along asonsi ningjelo. Ladak ke electricity ta free po. Local atum an employee ta dak engage lapo. Konatlo? Kalang atum keklem pon pamahang me do po ke. Pherang re. Lake neke, nening changje pik ya. Bokajan CCI along bang ko-an Karbi, ai no, so halo. Bokajan CCI along, dak sakuri pidun. Hala Longmir along CRPF camp along bang ko-an a-Karbi ai no, so halo si haladak sakuri haladak office sitting akam alangtum kejam thenglo. La ladak Assam Rifle nangpikok. Joram Engleng, last Joram Engleng si patta pilo, permanent patta pon. Anita Weng la ladak army recruitment do. Karbi Anglong Autonomous Council atum aputhak along dolo ma? Je dak local unemployed atum aphan. Local unemployed atum aphan ladak palang palai ningkan isi bang phokep bang kethomkep kipu. Latum a-knowledge do ma? Tuliram Ronghang a-knowledge do ma? Haladak West Karbi Anglong along Amtereng. Haladak bahari hydroelectric project hadak non dobomlo. West Karbi Anglong district alam kali ho. Haladak la isi a-constituency aphan ta me pador thekthe. Haladak neke long unde. Ansi ladak Borjan a-constituency along electric ta free pidet pu do Karbi Anglong aphan. Kopusi kaningje hai ma? Herak ta herak ni. Kopusi rat aphan kachobahai ma latum? Lake kroi un-e alam mati lake. Kali ma kalang di. Kroi un-e lake. Lasi non laso ateng pulote itum Karbi Anglong arat mati itum Karbi lapen Inglong aso lake rit chok hayang. Ihin pen ihin along rit chok det, ihin pen det, ihin pen det, pen det. Konatlo kedo lang ke? Hala Bokajan along dak lang a-factory do, haladak ron a-factory do, haladak MPR do, hor a-factory, lahai atum along an neke ejap atum thekthe. Even ladak glass corner, Diphu town along, dak aphan atum glass corner along dam motor hai. Glass corner dokan along dam motor atum ning theklongji. Haladak ke bang thomkep adu. Ati to arum along si hala glass corner la chidu, haladak staff kapangni. Inut bang Karbi aphan bidu thek ma, Tuliram Ronghang. Modi thana do, dapha pina ma, alar lo bachi kris le dam de. Bang thomkep adu ladak. Neke dam batai, tin na customer si ini sek, di mon bukali. So, haladak glass corner lo kamu juga itu, tu saya dulu. Haladak hydro, solar project along mana, boreng along saya jatuh itu pula hai ke, kupu di kedi lagi hai. Lasi, si hal ini kita, non kita council atum. Karbi Anglong kapavirji akam atum klempo. Lasi itum manghu nanglo. Kedamtang manghu nanglo, manghu nanglo. Kedamtang Congress aphan pahai tanglo, pahai tanglo. Kedamtang BJP aphan pahai tanglo, pahai tanglo. Non kevangjilang 2024. Moneng abangke APHLC aphan pahai nangpo. Kepahaiji aphan kadokave ta chesik lo ma? Chesik pame kalo ma? Pahaivekpo ma? Pahaivekpo ma? J I Kathar aphan pahaivekpo ma? Itum J I sir aphan pahai hektik ke, itum Karbi Anglong a-problem, itum Inglong aso atum akeduk kesung ke solve un-e. Atum meeting he Guwahati along, delimitation a-program. A-meeting along ne dunde, neli prangjong a-list pi alam asi neli. Atum abangke dunde lo, Hemtumong Singh Hongko. Haladak ta ASDC Congress, BJP atum ta kejusi abangke nangli aling lo pusi bang kudu ko. Oh, nanglitum APHLC atum aling lo pusi J I sir aphansi bang kudu ko. Kopi ho jalan ke. Akejusi ke J I sir aphansi pusi bang ko. Nang un-an le nang batai kep election hai non. Batai pho election hai non. Nang CEM cheplang non, MP cheplang non, MLA cheplang non. Seta, hala jitu drafting lo. Dei, intellectual ha jitu official drafting lo ke J I Kathar sir along phun dei. Nang Roton Engti pu alam lo, MLA Dorsing Ronghang pu alam lo, CEM Tuliram Ronghang pu alam phun dei lahai tu, MP, MLA, CEM le, kopilo. Itum asar along phun dei, atito pada phun dei. Lasi, ilitum kevangjilang, chitut, tut che-e pusita. Ilitum ekdom mane, kosonlo, ki, chipatut chipalak pe. I non e phongphong abangke, J I Kathar sir aphan, itum, Pahai vek ma. Neliphan jong Congress pen kevanglo, BJP pen kevang, ASDC pen kevang, ning arong pekhanglo. Nanglitum non lapuson apor ahut, he phalongri aphan kachinghon pen, APHLC along jatong hor nangpidunpo. Lasi, nanglitum chirui rilo, dak atum thim nang, klem rap pen nang, ilitum akhei akesung, ilitum alongri akesung, ilitum labangso APHLC party pen le chipajok lang. Pini dak kachetong do-an alam aphan ta, neli choro sing lam phi tong tonglo. Kardom.